雲はなぜ私を待ってるの教えておじいさん教えておじいさん教えて歩くの森の木よVabbè, si è smattiniere in questo. Mi sollevate sul corpo, va sicuri. Mais vert! Ai veni de nem rocker da pai grand. Ah, como és bom! Pai grand, sollevada! Ah, Heidi, si è già levato? Bonjour Lily, bonjour Biqueta. Bonjour Père, va bien? Bonjour Heidi. Ah, Blanchetta, bonjour. Eh beh, ben dormì, sembra in forma sto mattino. Ti piacerebbe andare un po' in montagna con i cabros? Oh, segur que Pai grand li pot y anar. Ma avant d'anar a correre per pastura, ti cau lavar. Autrament, lo soli si va rire di te. Père, espère-mi juste. Oh, general de la cabros. Veneme io. Ascoltami bene, ti confido la mia felena. La montagna è dangerosa, la picciona si può fare male. Je crois que tout à peu près. Ailleurs, sera plus de you, Ushuleu. No, si è troppo bella per accordo. Venez pas maintenant très reculé. Li cal demandar, allora Hercule, ti piacerebbe di andare? C'est un gros poutron. Allez, anas, e fes ben mefi tai dos. Elle se réveillerait pas grand. Ma basta! Non corri più, ma corri! Un, deux, trois, quatre... Aldi! Hé! Aldi! Chouaki! Hein? Dulces! Heidi! Revenem per aquí!
Non cauta Lunia! Kiki, Swaki. Oh! Resta proche de eu. Li roca sunt dengen rui. Madon vel de roca. Li veiras liane sunt mai luenie na montanha. Cau montanha ca plus haute. Du este un viu faucon. Laissa li flu. Despace-ti un pou. Se speggia che li cabra per trenase un camion. Ça, c'est ce qu'ils vont faire. Mais vont mettre d'après tout un ouliette. Faire un grand camp de flou. Sas, si pièces tout est un cueil, n'auras plus perdement. Oh. Es verta, seguri. Et puis il y a le vieux faucon damunt de la montagne. Et puis il y a l'oreille granibana. Et les piccini pulideta. Li vos veire? Aí, ma est-ce que sono i piccini pulidette all'oreille in granibana? Eh ben veiras. Mas cau buliga. Bon, d'accord. Dimmi, père, una piccina pulidette a 5 Es una piccina pulideta. Oh. È una piccina pulidette d'amont. Ma non es une esquirote. Ils sont bendite che era una schirotte. Oh, regarde, j'ai un livre. Oh, adesso parachute. Perché has couru derrière deu. Domates brave un livre. Oh, il y a un camai brave, aspera. Aí, es vert. Perché lo ti diu. Allez, veni. Regarde, è un faucon. Ma non, es une courpatas. Ma dim, les counouilles se rendent toutes. Si un ribac vers, es d'amour. Viens. Oh, come è bello! Père, de neu sota. Aí es de deu. Hai già mai visto tant? Oh, come è bella la montagna! E allora, père, cinque faces, 16 malauta. Ma non, on est juste de faire un petit penec. E dimmi, père, dove sono le piccine pulidette? Père, Ma pose pas sta quieta, cinque voix. dove sono? Basta de paua de question. Laissez-moi tranquille, succote. Fari es mai ben de chipawa tu finda. Dies de Marsa, nega. Y a pas plus de faucons que de rails à Tu Granibane. peux me sonner gaille. Nous savons, il veille souper. Allora, se è vero, mostrali-mi. Père, trovi-ti, li vuoi vere? Peire veni a descendurmi, che era estrache. A con un po' gaire estuna, perché cada mattin si levava tu plein buon'ora per anar cerca o país li cabra che li menava paise. Ma idi per ella era la sua primiera giornata in li pastura, e si podia pas capi la quantità di travail do suo amiche. Avia una soleta frappazione. Trova lo faucon, li piccini pulidetta e lo rei dai granibana. Père, dit c'est vert, et le faucon. Adida, père, adida. Ah! Père! Heidi, douciès. Père! Douciès, Heidi. Adida! Heidi. Père! Oh, c'est
aqui, vite, venez m'ajudar. Non, Boulega, et sobretot, nous regarde Jatavao. Donnez-moi la main. Allez. Sem que tapia de venir aqui. Deixa eu pensar daquele falcão manava manjar. Cinq? Aquele que está da mão à la montanha. C'est tu que nous m'as dit. Ma volia pas te manjar? Le falcon atacou jamais l'homme. Dis, perché crida lui? Oh, Heidi, non t'occupa d'accord. Vai reste mai ben de t'occupa d'Airoc. Ma regarde-le, père, perché s'en va? Perché va là-dedans? Perché torna au chou e lo sognido. Et la montagne? On dirait qu'il reste tout dedans au soin? E vuoi. Eh ben, li vogliana. Père, perché non pas veire la soumaillon? Si es folle, è impossibile. Même il cabra podem pas montar fina da mão. E é juste l'oreille au granibana qui peut montar fina. E c'est manger. Es pas étonnante que sigue l'oreille de la montagne. Te Heidi, pia que o gros museu. Sas, se beves tutta la ciubola di lace, pode andar muse una cabra. Mouge une cabra? Come? Laisse-moi trouver. Pruva? Sas pa como faire. Ma chichobi. Oh. Peire s'accampava sempre li cabra all'intorno all'ora do paste. Li permettia d'aumenta più ben le stroppe e de s'avvesina della fonte de lace. Oh. Tiens, les tidounis. La gesta de Heidi laisse Peire neche. Non lo si podia pensar. Offrì de presente o li receure a collo piccion conoscia gaire. Na si es segura? Limitunes. Ma voix, Mandeli. Il est plus fin. Ah bon? D'accord. Ne vois plus, hein? C'est bien segura. Et à quelle la bruna est blanche et qui court? Es la mieux, si soit na pi. Ai, puis, laisse-moi trouver chuleta. La bruna che sembra tan forte è la coquina, esatto. Di, qu'est-ce qu'elle est mai granibane? È la coquina l'oreille de la montagne. Es l'oreille de la montagne, segure. Oh, regarde! Ah, pies en caljuva, a pau derin. Et puis il y a la mio Lili et la mio Bichetta. La chupacabra est blanquette. Pardon, est la maman de Blanquette. Fa longtemps qu'elle avait vendu ta Mayan Fate. Vendue dans... Oh non! Ah, mon petit frère de blis là. Sera plus jamais souleta. Il veut qui? Tu. Bah, les piccini boulidette. Donc, il veut ou pas? Ira sont partis, dit. Oh, du tout, la mieux cabra. Mais Fipi, reviens. Bestia, va en arrière. Va en arrière, tu dis. Pi, basta, va scala. Va en arrière, Pi. Peux-tu faire un cocarin? Mi vas escutar, Pi? Tapi, regarde, aspertu. Venez, Sarka, venez, Pi, impératrice. Zako, venez. Allez, venez. Ah, comment il a goûté? Oh, non ne faire d'autre, piccina folle. Allez, viens. Si es une marita cabra. Oh, voyez pas que la pique. Hein? Mais déjà obéi, c'est la question qui pas recommencer. Basta. En goût de prendre beaucoup Mako.
Sono sicura che ricomincerà jamais. Ascolta, Pi, qu'on fera la promessa de plus recommencer. Vés? Bon, ma allora si arresti della pica, mi doneras un cas de frumai, pura vendras meglio garda di cabra. Sigur que ese voici donnerai même le mio pain. Ma mes promesses de la plus pica, ni de monde ni jamais. Et mongolien tricable. Bon, lo ti prometti. Allez, Pi, vai. Madjumi, hai pas visto anche le piccini pulidette e l'oreille ai grandi bam. C'est per une autre écho. Oh, Père, la montagne brûla. Regarde, è magico, la montagna è un fuoco. Est-ce que ma cocada sera? La montagne n'est pas un fuck. Est-ce que que fa aquesta culu en ce courant? Te, velo qui, l'oreille ai granibal. Te, y a fin dali piccini pulidetta. Toutes les roses ailleurs. Est-ce qu'on a des gros maçons de roses? Dappertutte. Ah, come è bello. Oh, ma son che si passe? C'est plus rien. Les coulous disparaissent sous kuma per matir. Fa pare non ci fai redebila, veiras tout a codement. Ah? Quand y entra a ura, y en invito. Voi, escasi. Demain, on va recommencer alors. Aí, lo ti prometti. Oh, buona nova. Pas grand! Allora, Heidi, t'as plaisir aquella montagna? Era meraviglioso. Il y voit vite tout tourna. Vidi Viana, a demain, si réveille. À se réveille, repère. À demain. À se réveille, Blanquette. Oh, pas grand, ça, comment tout est rabais. Je les roca, les petits poulidets, taille l'oreille à écranibana. À cause j'ai régalé, qu'il m'en a perdu. Oh. Oh, le mio flore tombelli. Sono tutti passiti. Mi puoi dire finché si spassa È stuplen simple, e en licuiente li has levato soleil en aquellos parros flus.
Io mai d'accordo, li has infolupà in un faudiu e a quelli fa di mal. Je savais pas. Je demande pardon. Cueillera plus jamais de fleurs. Adieu, petit et flou. Heidi li vengué un gros sanglut de tristezza de veire aquelli pauri flututi passidi. Ma allora dau paste già non lei se più rinveire d'acco e cunte me gioia tutta la sua giornata a son pai gran. J'espère que le faucon creda tan forte coravala. Es la sua maniera nel de sirire da homes che vivono ammolonati in un mondo de daval e che passano lo più grosso della giornata a rinfaire d'autri che de cigarruiar. Chiredule. Segur che, se lo far concredatan e sperdire a homes de la valada, se voles estre iros e se conoscer lo ver bonheur, non dependes das autris. Fes come io, non vi mesclar das affaire das autris. Vola sempre sulete, aute, ben aute, mai aute in cara in lo ciel. Allora era acolo o segreto de pai gran. Havia quitado o mundo come lo faucon per se n'anar luegni della gente do país, en lo suo chabote de laupe. En parlant do faucon, pai gran laissava intraveire lo suo pensier impropi. Pai grand, tu seras sur le chemin de retourner. Rien dit, c'est que la montagne ira infraquée. Et après, disparaître ici. Moi, sur la montagne, il n'y a plus d'aïbalicoulou. Qu'est-ce que se passe, pai grand? Voi, lo faccio dar su lei. Vuoi che arriva alla fine della giornata e che lo soleil dia si riveire alla montagna? Gli getta lì su più beirai, come per s'assicurare che penserà bene nel fin all'endemà mattina e che la viesterà mai de splendida e culus. Allora capisci perché la montagna era tan bella. C'est sûr qu'il recommencera demain. Ma sicuro che demain sarà pariere. Allez, mangia. Allez, pai grand. Aquesta noite daqui, agrumiselada en lo suo buon liece de fendus, Heidi veia un pantai la sua blanchetta corre tra gli altri cabra, en un paesaggi de montagna belugheggianti, me de maçons de nebla rosi.